ootasin midagi. See midagi aga ei tulnud. Siis hakkasin ootama kedagi, aga keegi ei tulnud. Ei tulnud. Siis mõtlesin, tulgu või vihmagi, kuid isegi vihma ei tulnud. 3 päeva ootamise rasket tööd. Siis lassin jalga ootamise juurest. Ma väga vastu väga valget teed ja jõudsin taas kord vanaema juurde. Ma ei oodanud sind veel. Nii hüüdis tema, mu igavesti ootav vanaema. Emakeelne laul mul suur ja kõrvus isa hääl, kui ma vaiksel metsarajal seisatama jään. Lähen vanaema juurde, seal on kodus väike keel, hoopis teised, kui me linnas räägime või töö. Lapsepõlves sõpradega oli meil ka salakeel. Mõtlen keeltest ja neid tuleb meelde veel ja veel. Näiteks poes või pesumajas kehtib olmekeel. Aga kalli kaelas tunnen, see on kehakeel. Kui ma kirjutan poeese, on see kirjakeel. Tuleb keegi miskit tahtma, on tal mesikeel. Kohtusse või panka minnes kehtib kantseliit. Ruttu vanaema juurde. Tema juba teab, kuidas kõigest südamega aru saama peab. Ükskord ma tundsin end tundvat midagi sisemas. Ma kasvasin suureks. See miski jäi pisemaks. Kuigi väikene, ometi alles oli see kuskil mu sees. Ta hoidis mu ergud kõik valvel. Teadsin, et midagi ikka on ees. Ja oligi. Iga päev ootas mingil nurgal mind üks väikene rõõm. Ma suutsin ta ära tunda. See on äratundmise rõõm. Mõni ime, elada saab üldse ainult elurõõmu nimel. Me ümber on nii hirmus palju müra. Me ümber on nii hirmus palju müra. Külmkapp ja arvuti, vesi torudes ja telekas siis raadio, lift koridoris, kõned torudes. Kui majast väljud, on kõik veelgi hullem. Seal autod, trammid, trollid, inimlärm. Kõik mõirgab ümber ringi, nii minnes kui ka tulles. Töö juureski on üks ja sama äng. Kolleeg sult küsib mingit tühist nõu ja ka ülemust teeb ülitähtsat häält. Albaanis lõuna ajal raadio lõugab, siis kuuled mingit klatši juttu häält. Kuid homme, mis homme, juba täna saab maha jäetud jube linnakära ja mindud pühiks vanaema juurde. See linnulärm siin puudel ja vetepulin väsitab nii ära, et tõesti vaikne laupäev kulub ära. Käes on murtud rukkililleaeg. Tean murtuid südameid ja karikakramängu ja halapajusid ja leinakaski tean
nüüd mängime siis rukkilillemängu. ma vanaemalt selgust nõudma pean. Miks tema pere Siberis ei käinud? Kas eestlastena polnud nad nii head või hoopis koputamas käinud? Ei üht, ei teist. Ta lihtsalt oskas hästi vene keelt ja tõlgiks oli. Ma ei mäletagi enam, kui paljud ta päästis hirmsalt teelt. Meil endil oli talu, laut ja ait. Ei maali kaevanud ja Anton oli läinud. Nii kestis küla selle õudse aja ja järgmised ja tuksub praegu veel. Ma muren rukkililli, on sul vaja? Vanaema telefon on kinni. Viimaks kätte saan ja küsin. No mis sul seal sünnib? Midagi. Mul külas on Manda, Anton, Peti. Sinu vennas pani mulle eile interneti. Tema käib nüüd külasetsis, internetis teiste setsis. Jahmerdab poliitikaga, ajab salakütte taga. Kõige tipuks eile aga astus looduskaitseseltsi. Vanaema tervitab mind rõõmsalt ja teatab, et rahu on majast all. Vaikib telekas, raadio ei õienda öönsalt. Sest liinid on läinud, see on väärismetall. Siiski, lisab ta, et kui ma laupäeval tulen, oleks hea, kui ma raadio jaoks patakaid toon. Sellest pole ju lugu, kui pimedas sured. Kuid kuulmata võib jääda ööülikool. Õhtul pirukaid pistame küünalde valgel ja leiame üksmeelel. Elu on tore. Kui hing on külm, siis jahtub ihu maha. Ja täiskuus taevast kibelust ei teki. Külm inimene varjub ahju taha ja seal ka lisaks võtab vati teki. Ta külmaks jätab väljas möllav maru ja leigeks elu suhtes jääb ta jahe aru. Vanaema pole iial mõistnud mõistet depressioon. Tema osaks igavesti on me elu lihtsam pool. Minu veri enam ringi väga kiiresti ei käi. Ometi hing hõiskab vahel. Vahel saab kas süda täis. Pea elavaid mõtteid täis. Neid samu, mida mõtles kord tema, kui ta me kõrval veel käis. Et kõik tähtis jääb ütlemata. Et ikka me vahel on sein. Ja et ütlematusest kord saabki me tänane lein. Vanaema õpetustel pole äärt, ei otsa. Tema elualdis hing iial ei saa otsa. Mina elan iga päev just elavate pärast. Iga homne varjumin me keskel on ju täna.